Bazalwane, bendifuna nje ke ndithethe nje into ezimbalwa nebandla namhlanje. Iminyaka nebhedi yakho, mama? 28, few days ago, 3 days ago. Icawe ikhona into eyenzileyo nithi? Sixesha elihle. Cela size isixesha elikhulu before ndishumayela. Cela sikhupheni imali ine. Ndihamba namali. Ndicela siphe somnikelo. Uba nikhupha ndiyagoduka. Ngeke nishunyayeze, nishunyayeze. Cela khomanisa. Cela sifake imali yeteki. Cela sikhawuleze. Cela ungacula, sifake imali, ungenamali athule. Thina ke bafundi besitya ikeyiki abawile sikwano. Ndiyanazi ukhuleka msinya, ndiyadlala. Cela sitheni ubefuna ngaphakama ecala, cela befuna ngaphakama imali okanye transfer. Cela i-transfer ngoku. Cela siphe inamba kaCaptain. Cela ilizwe. Ndiyanisele amanamba abaphuma ndishiyela nje ndiqhubeka nompostile wethu. Hayibo Nkosi, sicela size bazalwane bethu sinike abantu imali. Praise God, praise God. Cela sibize inumber, team number. Cela ziphume ii-phones. No, ngicela siyenze ngoku. This one is very special. Ngicela siyenze ngoku, please. Ngicela siyenze ngoku. Praise God. Ngicela siyenze now. Uyabona umfundisi uyayikhupha, andibona bayafuleka naye. Praise God. Intshumayelo beyibanjwe within conduct, ayibanjwa ngumkhathi obatshalathi, ibanjwe imali engangeni. Praise God. Cela imali ingene ngegama leNkosi. Praise God. Akho mntu ukhupha, akho mntu utransfera. Let me share this, bazalwane bethu. Mhlawumbi ngathi manje, when God calls a person, which is in your case, andibizele utata umpostile, amen. Utata umpostile ministers to you, amen. Then kube khona umntu who is ministering to the person who is ministering to you. Nikhona? Maniphinde. Utata umpostile ushumayeza nina, yaministerisha apha kuni. Saqhuba nini sithi, "Yo, what a powerful sermon." Xa efika umpostile endlini kube khona umntu uministerisha kuye, amen. And xa engekho umntu oministerisha kumpostile, umpostile akwazi uministerisha kuye. Ayibonke. And bazalwane bethu, kufuneka sikhawuleze siyisebenze into ecinga uba amakhosikazi ethu ayancedisa, and they are actually called for a task. In actual fact, without my wife I would not be where I am today. Nikhona icawe? Nikhona icawe? Mna icawe ngamthandi imamfundisi, andiyicacelwa thetha ngayo. And ndiyanazi nothi apha kule cawe ndiyabazi bazalwane bane-tendency yokupaya attention kudate. Ihle igraph kumama, nothi mina bendiphoxela khona, but not nini. You must make an effort to make sure that your leaders are taken care of. It's a biblical principle. Niyaliva bomama? Yeah, it's a biblical principle. Ithi iBhayibhile alikho ijoni eliya emfazweni ngeendleko zalo. Lilizwe. No soldier goes to war. On their own expenses. Mayibonge iNkosi. Amen. Waphola abuze kwenye indawo uba xa thina seninika izinto zikamoya, ingaba yintlonti na xa thina sicela uba ninikele kuthi izinto zenyama? Because yonke relationship zisebenze, funeka kube khona i-reciprocation. Amen. Asikwazi ugalela oko kungekho mntu ogalelayo kuthi. Galatians chapter number 6 uthi lo ofundiswayo, nguwe ke lo, makabelane ngento zonke ezilungileyo nalo ofundisayo. Sentombini, ndiyabona. There is no blessing from God when it is one-sided relationship. Nikhona? Ayinayo intsikelelo kaThixo yoba ibe one-sided. Makwabelane ngeento zonke, ngeento ezithile. All things, the one who is taught must share with the one who teaches. The reason why nibona abafundisi abaninzi, abantu babe-right bethakathi, is because the church became the first witches. Bazali bayangonwabela ubona umfundisi ohluphekayo. Praise God. So look for an opportunity to become a blessing to your leader. Look for an opportunity. Khangela ikroba lokuba ube yintsikelelo kulo mntu oyintsikelelo. It's a principle of God. Hallelujah. Niyandiva what? It's a principle of God. And we are not spiritual when we skip into ezithile eBhayibhileni, sifune ezifuna sithi. Aniyaba niyandiva necala? Niyandiva abantu cala? Ngala mazwi ngizama ukuthi I'm not pleased that the church is not paying attention to the needs of the leader. Not pleased. Ukukhohlakala loo nto. Khohlakala, khohlakala, ulinde uba umntu agalele kuwe, kodwa andiyazi noba ugcwaliswa yintoni. The only way to refresh a minister is to take care of his needs. And anyone who loves their pastor must love what their pastor loves. That's simple. Umuntu othanda mna kodwa akayithandi into endiyithandayo, uyaphosisa, akandithandi. Iyavakala baba Jonas? Yes. Nakhe nayi-notice, bazalwane, abantwana ababefundisi abamthandi ukumkhonza uThixo abefundisi babo, especially abantu abamnyama. Abelungu abana-problem. Abantwana bakhula, umntana kaReinhard Bonnke nguye ophethe i-movement ephethwe ngutata wakhe. UJimmy Swaggart wayethatha kutatakhe, uJoel Osteen wayethatha kutatakhe, because white believers, they know how to take care of their pastors. As a result, abantwana bebefundisa bayibona into is the flavor. That's why to them kulula ukulandela ikhondo likatata. Ndiyayazi uba kukhona ootata esibahloniphayo, kuthiwa ngootata uNgidi nootata uBhengu. Xa unobuza uba bapha abantwana bakho, siyabancoma thina, sithi ba-powerful, nibhalele encwadi ngabo. But if you can follow, ingaba abantwana babo bayambona uThixo as a gracious God okanye bambona as a monster who took away their father from them? Njengoba kuthiwa kwinto esiyenzayo sisizwe sabantu abamnyama ukukhohlakala, senze uThixo abe yihorho kubantwana abantu ababizwayo. But andiqondi izawukwenzeka ke, but it must not. Amen. Ndancuma ngenye imini elisitata nam, I want to grow up and be a pastor. Not because ndifuna ube ngumfundisi, because she knows I'm not struggling. Amen. Amen. Ngicela kamnandi intshumayelo yam. Isika apha isika yini. Never be happy. Yazi ngiyibona ezibazana bazana bakhohlakele bazana. Not nina Yohane ngcwele. Bazana bakhohlakele. They will take pictures, nice pictures after church. Bathi Sunday vibes. Abanye bafota Cape Gate eating nice meals, and they never question themselves how the leader got to church. Fike njani umfundisi? Ugodukile na? Praise God. Asazi noma ngizoshumayela ntoni. I know ivesi ndiyayazi. I'm trying to work my thoughts around. Amen. Yabona bakhona kho into eziyingozi ezintathu kwilife yekholwa. Njengoba usandosindiswa, indlela owawunolangazelelo ngayo. Kwangasukukhonzwa every day. Yeke nje le vangeli yangoku, but thina ngosasisandosindiswa uqonda yho ingase nangomso kukhonzwa, nangomso kukhonzwa, because kwakukhonwa unxano. Amen. But now the more uqhubekeka ukhonza is the more uma hey hayi man, ziyatsala lezi hours zokukhonza. Itheni i-concentration span yethu yi-45 minutes? Itheni zitsala nje? Because you are becoming familiar. Yabo kuthiwa khona into eyingozi kubazali bangoku, it's what we call familiar spirit, umoya wokuqhela. Amen. Abazali bangoku abonqeni ukuthatha cofa ifowuni sikhonze, because ayo big deal, because ifowuni yakhe, because banozandixelela because ndiyathanda. The same person will never pick up a call in an interview, but beca uyiphendule apha phakathi akhethe phuma, because ayo big deal kwale nto yalapha ecaweni. Abanye abanqena uthetha ngamehlo ngosikhonzana, kukhonjiswa izihlangu zomntu ezikrazukileyo, because we have become familiar with serving God. Yakuba bekungabi ngaske abazalwane bakhonze 6 months, after 6 months bathulele kwenye icawa, bayoqhala kwenye indawo, because aba bafikayo bancamiwe. Amen. Abafika bancamiwe, they want this thing. Abayazi noba umntu uba ngumdikoni xa kutheni, abayazi noba i-elder yintoni, abasinakomiti yacawa. Into abayaziyo, bazi inkosi ebasindisileyo. Kwakhona ibrada wayekhe wafika engaboni, wavula amehlo nguYesu. Xa uYesu egqiba umvula amehlo, kwafika iinkuntsela zasecaweni, ngathi ungamameli sisidenge esiya, unomoya kaSathana. Wathi ndicele nandifaka kwipolitiki yenu. Andimazi nanoba ulilungisa, andimazi noba ungumoni, kodwa ndime nento eyi-one: mna bendingaboni, ngoku ndiyabona. Kuthi ndicela ke ngoku uba siyadiscussa, ndicela sidiscusse le point yoba I was blind, but now I see. Oh Lord Jesus. No, unokuthi yabona yoba usikiwe kwathini, I might not be able to give you answers. Kodwa ndime phezu kobungqina bam othi ndingene apha impumputhe. Khona into ebendirhuqa ngoba bendingena, kodwa ndiyazigodukela. And this is what Jesus does. So nokuyilumkela is to become too familiar. Because xa ufamiliar, ifamiliarity iqhawula i-spiritual cord. Andiyazi uba niyandiva na. Nikhona ecaweni? Yeah, ifamiliarity ntasekhaya iqhawula i-spiritual cord. Izinto ebifana uyazifumana zikamoya zinqamke, zinqanyulwa ngoba uqhelile. Amen. Umprofeti wakhe wathatha nesicaka sakhe wathi, mamela, ungathathi into wena pha. I'll accept nothing from uNamani. UNamani uzecinga uba usisikhulu esithile. Ungathathi kwanto. Asimanga ngoNamani. Iversion kaMlamla le. Yo waqonda le i-7 sihlupheka sinje, kutheni nalo mfo wasiphakamisa, siyayifuna le mali. Wathi xa ehamba umprofeti wajikela ecaleni wathatha, because wayecinga uba it's just a joke. Ndimqhelile wethu umprofeti, zawuxolisa. Danger of familiarity will cause you to find leprosy that you did not deserve. Mna I always advise, xa umfundisi wakho ungasamboni njengomfundisi, khangela umfundisi ombonayo. Because. Uzivalela amathuba okuba ufumane izinto ofanele uyazifumana ezisuka kuThixo. Amen. Mandinixele inyani, akho nto intsha ndize nayo. Yonke intambiso inye. Ithi iBhayibhile from the book of First John chapter number 20 verse 2, uthi we have received the anointing from the Holy One. So sonke nje bahleli apha nje, we are operating from the same anointing, but the function of the anointing depends on the availability. Nikhona? So akho nto intsha ndize nayo, qha into enibethayo, utata nemqhelile umpostile umane efika. That's why we become more receptive, ibe ngona isebenza le nto sinethayimini. Uba ubhadlile, iyabhadla. That's how the anointing works. Uba awulindelanga nto, awufumani nto. That's why isithi iBhayibhile, uYesu zange akwazi ukwenza mimangaliso etheni eNazaretha. Wayefuna yena, but indlela ababemjonga ngayo yamenza ashate down, ngoba bathi xa bemjongile babona unyana kaYosefu, intambiso yavaleka. Kwavela usisi ongumSamariya, wathi, "Yesu, unyana kaDavide." Wathi uYesu, "Akulungile ukuthatha isonka sabantwana." Siyacaba isonka sikhona sabantwana, qha abantwana badlala ngemifino. Wathi, "Ndisinike njana." When you do not know how to perceive, oh Lord Jesus, uzawubala i-10 years back to life ungabi nanto ireceivayo. Kufika umntu one-3 months aphume, sagqiba ube nento ethi ungayihambi ngeenyawo, ungangeni ngeenyawo ezinodaka, hamba kancane, kutsho wena ngelaa xesha, because wena umfuna umfundisi ifamiliarity. Oh, Jesus Christ. Funeka kube khona i-element where ungavumeli uba uqhele umntu okukhokheleyo. Ndiyaqhubeka in 10 minutes. So i-danger ke i-familiarity. When you become familiar, you cut off the spiritual cord. And the more ukhonza, uyawuqhela ubona nee-mistakes. Umntu ngumntu mos, nam ndingumntu, yabo. Khona umntu wathi wafuna i-appointment nam, endibone ndishumayela kwenye indawo. Xa ifike, ndingafika ndihamba ngoshoti, umpostile lona. Abanye abantu bayakuthanda xa ushumayela, bayabhidwa ngum. So ngoba ibhidekile, nceda ufike ngu-28, ibetha nge-leather jacket, mntana, ndicinze. So what I'm trying to say is that when you become familiar with a person, you cut off the cord. And kufuneka uThixo akunike igrace yokuyazi uba lo mntu ungumntu kaThixo, ongumntu. Kukhona abantu abangana-capacity of handling the human side of the anointed one. Akakwazi, akanoyimela ubona ubuntu bomthanjiswa, athi yawuphoxile ke ngoku. Udibene nawe ngumntu ungumntu, oqonda, "Hayi, uright, ahlale epulpitini," kutsho wena ngelaa xesha. When you are familiar, you lose a lot of things. Glory to His name. Glory to His name. Enye into ebetha abazali bangoku, they love Jesus but they don't fear God. Abantu abanintsi bami nenxila bungoku, uyamthanda uThixo, uyathanda uThixo. What is no awuthi le uyamthanda uThixo. Lena nto ibetha abazali bangoku, they don't have reverence for God. They don't have fear for God. Bazali bethu faba ahlonelwe. Niyandiva abantu xa uThixo uyahlonelwa, uThixo. Reverence God. Fear God. Niyakhumbula isitori sebhada? Uthi lo bhuti ungapha, uthi, "Yazi uba kuthiwa awufani nathi mfethu, ufama awuxhonywa ngabantu. And uba kukho into engcono onoyenza, sicela wehle kulo mnqamlezo. Then ke emveni kokwehlise, ungaqali ngathi, qala wehla wena." Amen. Ithi lingaphaya, "Don't you fear God?" Yeah, that's the question, because uyayibona le conversation yalo mntu iphuma engamoyikini uThixo. Oh Lord Jesus Christ, awumoyiki uThixo. That's what happens to abazali bangoku. Abazali bangoku, they don't have fear for God. That's why ngoku besenza izinto ezimanyukunyezi. They think they can just come and serve because they have no reverence for God. Bazali, uThixo uyoyikwa, Thixo. Ahlonelwe uThixo. UThixo, bazali bethu, uyahlonelwa uThixo. Le generation yi-generation e-specialize ngomthanda, but ayimhloneli. Hlonela uThixo. Yenza noba kanjani na, thetha noba kanjani na, phendula noba kanjani na. Nasemsebenzini bawothuka uba uthobeka kangaka ecaweni, because you have no reverence for God. Nefemeli engothuka uba uyavova xa ulapha, because indlela okrwada ngayo, because you have no reverence for God. And le culture siyi-create, si-create abantu abathanda uku-performa. As a result, abayidli inkonzo xa bengabambanga abanye, because to them inkonzo kuhamba, but xa funeka iphilile abonakala. And i-weight yokholo isekuyihambeni. Mandiphinde ngokugqibela, ndithi i-weight yokholo sekuhambeni, because ngeke umshumayeze umyeni wakho uthi, "Myeni wam, liza ngathi iBhayibhile, ihlala phantsi ndikufundise." But uba uyahamba umyeni wakho noba usethaveni, athi uba ndingayeka usela, ndingawulandela umfazi wam. Why? Because you have walked the walk. Abanye benathi, "Umyeni wam, ngcono ndihlala apha ethaveni kunayo kule ndawo uyakuyo wena." Uthetha nawe ngelaa xesha, uthetha ngee-times wena 2 hours, because you don't know how to revere God. Praise be Jesus. Nikhona lonke ecaweni? And how I pray that we don't only become ngabazalwane abadume ngokuthanda uYesu kodwa bangamhloneli. Na mani uphile uhambe kwezi zitrato zaseKraaifontein noshushayo. Yazi, I remember u-brother wam ezawutshata, watyholwa ecaweni, kwathiwa, "Hayi, lo mntu azawutshata naye bethandana naye before." Kwathetha oomama bengingqi abangakhonziyo, bathi noba kuthiwa into asizazi, laa mfana niyamphosisa, u-defendwa ngabantu abangakhonziyo, because uyihambi iyahanjwa ivangeli. Uyihambe kuthule kuthi cwaka, bakusikela i-3 months iphele, bakusikela i-6 months iphele, bakusikela i-festive iphele, ube uthe chu uhamba nenkosi yamakhosi, because le nto yokuphilela uYesu yinto eyenziwayo. Andazi uba niyandiva necawa, andazi uba niyandiva necawa. And this is what you must desire to have. Yabona apha ku-2026, siyayithanda, siyayiva le nto uba uyafuna usetyenziswa nguThixo, and ayikho mbi into yosetyenziswa nguThixo, kodwa mvuma akusebenze before usetyenziswe. Vuma thini akusebenze. Anoba sashumayela ngokule vesi, sendiyishumayela ndagqiba. Suvuma ukusetyenziswa ungekasetyenzwa. Mandiphinde ngokugqibela: never allow yourself, never desire to be used, because everyone who has not been transformed esetyenziswa nguThixo uya-uswa. Yabona, xa kuve mos konke abantu bayaku-use, noThixo avela ku-use. Why? Because when you are not transformed, you are helping others, yet you remain the same. Ube nento ikhomba uthi babefike bekho njena, kutsho wena ngalaa xesha. Xa sijonge wena nabo, sikhombe ngathi nguwe ofike bekhona. Why? Because when we look at your life, we don't see le nto uyithethayo. Ndithe xa ndithetha kwenye icawa, Eastern Cape, ndithi before uneentloni wena uthi une-10 years usindisiwe. Xa sijonge wena ne-10 years, ngathi kuyaphosiswa, ungathi une-3 weeks, because ukurhancurhancu ukwanyathelwa wena. Umfundisi uyawuphuma naloo cawa, kutsho wena ngalaa xesha, uyawuphuma naloo cawa, soze kaloku ndiyi-doormat kam kwakutheni ngoku, kutsho wena ngalaa xesha. Ndawuthatha mna uYesu ndibeke ecaleni, ndiditsha nomntu, indoda nendoda, then phinde umthatha uba matyhini imnandi le nto yakho. Uneekhabhathi omane zamkhupha, amane emfaka yena, kumnandi. But when you, xa usawungenwe lizulu, xa usawungenwe lizulu, uthi omnye umfana apha ecaweni angagezi mani, uyazi utata ubhukuyama kuthiwa nguMoses. UMoses wayegeza, ndade ndawonishwa ngabahlali, bathi uhambele kude kulaa mfana, indlela asengayo. Ndithi abamazi Yesu. I taught that man Jesus. Ngoku ungathi engathi ufakwe isitofu sasebhofolo, because xa uYesu engene manyani, uyakwazi ukuthi soyibhalele i-WhatsApp text, uzayiphendula athi, "Yeka loo nto, yeka loo nto." Okanye uthi uqomba unegaqa, ungasumphendula, ungakhupha nje igama libe yi-one, mamam, uvele umshwabanisi, athi ithi iBhayibhile, athi uYesu, "Thula." Kuqonda ndinayo impendulo yaze lapha, athi, "Thula." Qoba he ndawugezeleka, athi, "Thula." Because xa isengenile le nto, it's no longer about you. But it is about the one who has called you. Funeka ungalibali uba umele umntu wena, you are an ambassador. Xa ufeyila, awufeyili wena, ufeyila urepresent uThixo. That's why xa abantu besithi, "Yho, bangcolile abantu abasindisiweyo," akaphosisi, wadibana nomntu okuthiwa usindisiwe qha ongcolileyo. Sonke ke siqatywe ngaloo peyinti yaloo mntu wayengcwele wayidibene nayo, because laa mntu failed to represent Christ. IBhayibhile, xa ufunda uJohn, ndihamba ngubani ngevesi ezimkile nyana olahle kuchat Luke 15, yabona kale isibayazi umntu ozathi Deuteronomy 23 past. Ithi iBhayibhile, xa ndiyavala ke ngoku, ithi iBhayibhile wathi wakubuyela ezingqondweni. Funa sithande lo bhadi. Wathi wawuthini? Buyela ezingqondweni. Ndifuna ke sisebenzise ilanguage yalapha emhlabeni. Ithetha ukuthini loo nto? Ithetha ukuthini? Xa umntu ebuyela ezingqondweni, ebekhe wathini? Asiphindeni. Yes. Now, xa kuthiwa you came back to your senses, that means that there was a point where you were acting out of your senses. In the Bible, he came back to his senses. Amen. Amen. And when he came back to his senses, wayephi? Wayesezagwini. Amen. Ndicela umthethelele, wayengekakhi. Ndiyanazi ngexa ndishumela emthandazweni, ndithi wayesitya nehafu, a wayesazifita ngelaa xesha kwamama. Mawasanele la mazwi. Wayesazifita. In the Bible, in the midst of the smell, he came back to his senses. Xa ebuyela ezingqondweni zakhe, ndicela unothele, uthi, "Ndiyawusuka ndiye kubaba." Akathi, "Ndawugoduka." Inkosi iyakhala ifoni, ndizawubona uzayiphendula na endlela nto ndithethe. Uthi, "Ndiyawusuka ndithini? Ndiye kubaba." Ngoba besuka kokwabo uthi, "Bawo, ndinike." "Father, give me." And guess what? When he was given, the first thing he did is to leave. Yabo, ukwanikwa umntu uyatshiseka, njengoba ngishumayela ingathi angayenza ngcono le ndiyenza, because when you give someone something, oh mama, bayayazi lo umntana kathi, "Mama, khathi 5 tiger," ngeke ahlale 10 minutes, ininzi kakhulu, utshiswa yile R50 lebe yena yongo, phofu tshiseke ngo, "Yo, ndiyabuya ngo, ndiyabuya ngo." Because when someone is given something, the first thing they do is to leave the place they get that thing from. Waphuma lo mfana, waxa elaqaza wathi thunge tshomi. Xa isuka ezitshomini, wethunge prostitute. Xa isuka kwi-prostitute, wethunge hagu. But when he came back to his senses, he realized uba, no man, ndifune into erongo apha, ndiye ndacela unikwa phambi koba ndicela ukwenziwa. Wathi, "No, ndicela ukwenza ii-corrections ekhaya. Bawo, ndenze ngoku ya undinikile, ndizibone ndikule ndawo nje is because you gave me. Sendihleli nehagu nje is the result of being given before I am being made." Because xa ungenziwanga unikiwe, le nto inikiwe iba yingozi. But xa ukhe wenziwa before unikwe, you have the capacity to handle what you have been given. Let me tell you, xa uSathane efuna ukubulala, uyakunika phambi kokuba uwenziwe, because kwale nto inikiweyo ungenamandla okuyithwala ingakubulala. That's why imela esemntaneni uba ngamazinyo, because instead yoba imkhusele, iyakwazi uba yingozi kwalapha kuyo, ngoba akana-capacity of handling the knife. And guess what? The man said, "I'm gonna go to my father." Akathi, "Ndiyagoduka." Akathi, "Ndizake ndiyoxelela iprostitute uba ndiyajika ngoku, ndizake ndijike etshomini." Wathi, No, ndisuka straight ezagwini. I'm going to my father and I'm going to say to my father, 'I've sinned against you and I've sinned against heaven. Please make me.'" How I pray that in 2026, before you desire to be used, ask the Lord to work at you. Hey, ndiniwe ngoba sanethu. See you next time. God bless you. Siyothandaza, bathandekayo, after this powerful. Someone. Pallets, pears, pigs. Vala ngaloo nto umpostile. Parents, peers, pigs. There are three P's ezibulala abantwana abaninzi. As umpostile eshumayela lapha, mcinge ke sebephakathi kwee-parents. Qale wahlala nabazali. Waprogressa ebomini. After he got what he got, he decided to leave the parents and stay with the peers. That's the second P. Look your life under your parents. You were covered. Everything was moving in a high speed. It was accelerating. And after that, you leave your parents to your peers. When you started to stay with your peers, you lost everything that you had. After you lost everything that you had, you end up staying with the pigs. Because after i-peers ugqibile, the last part abuya khona uyezihagwini. But there is one thing that parents do not do. They don't go and chase for the sons. But they wait for the sons to say that I need my father. I need to go back to my parents. Ngabe parents zenza imistake enkulu. Kasinohamba siyokhangela onyana. Let your son afikelele kwindawo yokuba I need my parents. Siyothandaza. Parents, peers, and the pigs. Siyothandaza. Empostile wathi ndiyasuka ndiye kuye ubawo. Ndiyasuka ndiye kuye ubawo. Singaba ngenyawo bathandekayo. Look at your life. And ujonge iposition ome kuyo. Ujonge le position.